Sixth Schedule alongri along ke reservation pu alamthe amatsi vangvelo pusi J I Kathar kaningje. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kemantang atum aphan pension avarsai kangpupon. Rongkhang LAMPS atum ningkan 1 ameipi kapado kangni. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum Awareness Program on Addiction and Human Trafficking, organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Chiti niphai 4 arni ke arni ke-ik pu hokponsi kedamtang Chiti niphai 10 arni APHLC asong atum monsam armu kachejeng asai kepadopon. Kedamtang Chiti niphai 4 arni song 6 Helekaman ke-ot asong pen sorkar angbong monsam alamdon kachetok along MAC anghoi 10 kadokave aphan ta kethopondet aphuthak APHLC asong ahin pen ning kangsamse chepaklangponsi Chiti niphai 4 arni ke arni ke-ik pu hokpondetsi kedamtang Chiti niphai 10 arni Diphu rongsopi Rongkhelan pen Semson Sing Ingti Mira Beri along an monsam armu kachejeng padopon. Bangso armu kachejeng kepadopon ahut ke-ongdung APHLC arat chetodunsi Hemprek longle tik netum sangse lapen bangso alamdon along inghoi 10 kadokave aphan kangpuipondet aphuthak ning kangsamse chepaklangdun ritisi armu chejengdunlo. Lapuson apor ahut J I Kathar kaningje ateng ke non het jong monsam alamdon kachetok along lake inglong aso atum angbong kapacharvoji aphansi bidi kanglim keklemponlo. Lapen sugar mill alamsi puponchot halapu paper mill ingpuji puke alam ave, lasi laso alamdon pen langdam pulote inglong aso atum aphan kerengji avarsai kanghap asonlo pusi ningjepon. 4 তাৰিখত যিটো লামডন চহী কৰিছে, এইটোৰ ওপৰতে আমি, কি কয়, প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। কাৰণ তাত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ কথাটো একো কোৱা নাই, অকল কাৰ্বিসকলৰ কথা তাত কয়, কুকিসকলৰ কথা কোৱা নাই, ডিমাচাসকলৰ কথা কোৱা নাই, আৰু মাৰসকলৰ কথা কোৱা নাই, গাৰো খাচীসকলৰ কথা আৰু জেমি নাগা, ৰেংমা নাগাসকলৰ কথা কোৱা নাই। এইটো নোকোৱা কাৰণটো হৈছে কাৰ্বি আৰু ট্ৰাইবেল, বেলেগ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, আমাৰ মাজত হিংসা কৰিবলৈ, কাজিয়া কৰিবলৈ, যুদ্ধ চলাবলৈহে চৰকাৰে এইটো কৰিছে। এইটো আমাৰ ভিতৰে ভিতৰে lake, lam piloma, bidi kanglim lake, bidi kanglim ভিতৰৰ ভিতৰৰ পৰা এইটো বুদ্ধিটো কৰিছে। সেইকাৰণে আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আমি এই যিটো ছেপ্টেম্বৰ 4 তাৰিখত এগ্ৰিমেণ্ট চহী কৰা হ'ল, আমি অপ'জ কৰিছোঁ। প্ৰিএম্বলতে মাত্ৰ কাৰ্বি কথাহে কয় আৰু অট'নমাছ ষ্টেট দিম বুলি ক'তো কোৱা নাই, এক্সামিন কৰিম বুলিও কোৱা নাই। কিন্তু চুগাৰ মিলটো বনাম বুলিতো কৈছে, কিন্তু পেপাৰ মিলটো বনাম বুলি কোৱা নাই। কাৰণ পেপাৰ মিল থাকিলে আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহে, ট্ৰাইবেল মানুহে Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen pulote phan 100 ta inglong aso atum aphanlo. Ladak keraikom mate reservation pu alamthe amatsi vangvelo. Sitame CEM Tuliram Ronghang ta reservation alamthe kaningje ret ke alangli kiluvok ajoinelo puta J I Kathar karbok padopon. Oppose কৰোঁ। আৰু ৰিজাৰ্ভেশ্যন বুলি six schedule ভিতৰততো reservation কেতিয়াও নহয়। এইটো গোটেইখিনি 100%হে শ্বিডিউল ট্ৰাইবৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণেহে পেৰাগ্ৰাফ 20 তাত লিখা আছে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া বুলি। সেইকাৰণে এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো বুলি এইটো মানুহবিলাকৰ ভুল বুজিবলৈহে এইটো কৈ আছে এইটো। আৰু তেওঁলোকৰ আমাৰ CEM অকৰামি, তেওঁ অকৰাম কাৰণে তেওঁলোকে ৰিজাৰ্ভেশ্যন বুলি কৈ থাকে। ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো কেতিয়াও নহয়, এইটো কাটি দিছে আমাৰ 100% আমাৰ ৰাবাৰ 100% প্ৰটেকশ্যনটো কাটি দিলে। সেইটো লাজৰ কথা। ইয়াত প্ৰটেকশ্যন, ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে ছিক্স শ্বিডিউল আছে। ইয়াত অন্য সঁচা কথা কৈ দিলে যে আমাৰ অন্য কমিউনিটিসকলক, যিবিলাক কমিউনিটি বহুত ডাঙৰ, পৃথিৱীত চবতে আছে, তেওঁলোকৰ News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 10 arni Diphu rongsopi KAAC Conference Hall along KAAC along MAC kemantang atum do-an aphan pension avarsai kepiponji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen kangpu asai dengpon. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kemantang do-an aphan isi birta keme. Bangso birta keme abangke lapu henlo. Non pen abangke KAAC along MAC le mandun seta EM lapen MAC kedotik ansi bainong longchot lapu ke kalilo. MAC remdet aphi setame pension abangke longponbompo. Ahok KAAC along kehaiduntang do-an atum aphan pension pinangji pura kedamtang 2019 aningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen bangso aputhak bor-iponsi Governor pen chingvaiponsi Paipai niphai 20 arni pachunponlo. Bangso pen ajok kedamtang Chiti niphai 10 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen ingpuponlo. Bangso ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningjepon ateng ke KAAC along MAC kemantang kadokave bang 55 atum abangke chiklo ejon along 12,500 tangka abangke longponverpo pusi mei along ningjepon. 2019ত 10 আগষ্টে আমি পাছ কৰা হৈছে। গভৰ্ণৰৰ পৰা এছেণ্ট আহোঁতে 2021, 20 আগষ্টতে এইটো গভৰ্ণৰৰ পৰা আমি এছেণ্ট আহিছে। গতিকে এছেণ্ট অহাৰ লগে লগে আমি তেখেতসকলৰ কাৰণে আমাৰ এই ছেপ্টেম্বৰৰ মাহতে তেওঁলোকৰ যিটো পেঞ্চনৰ পাবলগীয়া টকা, সেইটো তেওঁলোকৰ একাউণ্টত যাব আৰু তেওঁলোকৰ একাউণ্টতে ডিপ'জিট কৰা হ'ব। টোটেল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x MAC, EM, CEM আৰু chairman, deputy chairman আছে, টোটেল 54 আছে। তেওঁলোকে প্ৰত্যেক মাহত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত তেওঁলোকৰ ডিপ'জিট কৰা হয়। আৰু লগতে আমি এবাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। Bangso ahut alangli kaningjeponthu ateng ke KAAC along kachari atum do-an ta bainong abang pabatponthupo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman abainong chiklo ejon along 90,000, Deputy Chairman abainong 65,000, CEM abainong chiklo ejon along 70,000, EM abainong 65,000 lapen MAC abainong 60,000 an longponpo. Laso angbong pen phan 50 abangke abarim KAAC MAC atum aphansi pension alongsi pidunpo puta CEM Ronghang asangho pen ningjeponthu. Karbi Anglong Autonomous Councilত যিবিলাকৰ MAC, EM, chairman আৰু deputy chairman আৰু CEM, তেওঁলোকৰ দৰমহাটো আমি increase কৰা হৈছে। MAC দৰমহা 60,000 হ'ব পাৰ মান্থ আৰু EMৰ দৰমহা 65,000 হ'ব আৰু লগতে ডেপুটি চেয়াৰমেনৰ 65,000 হ'ব, চেয়াৰমেন 70,000 হ'ব, CEM 80,000 হ'ব। যেতিয়া 60,000ৰ MAC দৰমহা পাব, তেওঁলোকৰ 50%টো তেওঁলোকৰ পেঞ্চনত যিবিলাক এক্স আছে তেওঁলোকৰ একাউণ্টত ভৰা হ'ব। সেই কাৰ্যসূচীতে আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰোঁ। মাননীয় সাংসদ MP ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া আছে আৰু লগতে এক্স যিমানখিনি চেয়াৰমেন পৰা আৰম্ভ কৰি EM, MACবিলাক আজি আহিছে, আহি তেওঁলোকৰ আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Rongkhang LAMPS ningkan isi klembang amei kedamtang Chiti niphai 10 arni Ghelani alongsi padoponlo. Rongkhang Cooperative LAMPS Society atum kedamtang Chiti niphai 10 arni Rongkhang LAMPS amaiphu Mongol Bey pen kacharipon ningkan isi ameipi along Dongkamukam Municipal Board amaiphu Telisram Ronghang, dunmaiphu Rensing Timung lapen Ward Commissioner Jitu Terang anparta Rongkhang LAMPS achunbang Dilip Teron, dunmaiphu Babu Rongphar atum pen danglok LAMPS along arpu kedo-an arat atum ta chetongdun rinti. Mei along DMB amaiphu Telisram Ronghang lamthe kejaipon ateng ke Rongkhang LAMPS ke kopai kemelo, athe Rongkhang constituency alongsi MP ta dolo. Lapen Bithung Rengthama constituency setame CEM Tuliram Ronghang do. Lasi bangso a-LAMPS ke aman thepik apotsi keklem kedam atum sitame kaike ardi chepadojotji aphan le kevangjilang arni sitame rat asai klempipon pame kanangpo pusi than paredun. Hala pu LAMPS amaiphu Mongol Bey ahin pen nangkapachinidun ateng ke LAMPS asai keklem along akesung thetan binong. Bonta rat aphan ke kaiketa apor ateng pensi sangpipon nangji lapen aron ateng pensi klempon long pamelo pusi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Kedamtang ningkan hini lake asapso abian dokoklo lake kaki chethan pen damlo, keklem dam pen damlo, laso corona mate laso virus ajoine, laso along pusitame kaprek kaprek nanglitum GIA kono kaprek kaprek si a-development mate laso society aphan, nang social aphan kangtung lahai scheme abang ke neli nangkachinidun ateng ke abang ke ong-etpo, nang ke. Non nelitum municipal board along ta laso asapso a-city nakam. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Kiri Langso alangsun kejui kelang kevang arat atum anta kecho kejun ahormu chepangthir kang-etsi keme pusi Nilip KFA aro atum kachiningri pon. Kedamtang Chiti niphai 10 arni Nilip ahavar along kedo Kiri Langso alangsun kedamtang penang an apor pen kejui kelang dam atum do lapen labangso alangsun alongsi kecho kejun pen ning kacheparong pon lapuson atum sitame dodo. Bonta bangso alangsun kecho kejun aketer amokha kachevar tekang vangvedet ajok langsun adim aklong along keter kevar cho ajok langsun along ingthirjir ketheklongji adim along keter ke-ersi thekpon longrong. Bangso ajok Nilip Karbi Farmers Association aro amaiphu Bikrom Tokbi ahin pen japonsi tovar suding bap kepan lapen langsun along klam along kapangthir asai dengpon. Laso Kiri Langso alangsun along kejui kevangji atum anta chepangthir kang-etsi keme pusi pini kapangthir asai kedengpon ahut Karbi Farmers Association ahin pen kachiningri padopon. Klemrappet akorte, mate sai Nilip along sai kachotiki akorte atum aphan sitame pini dak kachetong, jitu nangkachetongdun akorte atum aphan sitame neli ahin pen choro ingtung, athe alangtum ahem arit chi-o pen pini labangso Karbi sai kachotiki asong amsite pangtang nang, mate Karbi sai kachotiki amilur amsite ame ade pathi pon nang pusi alangtum kamatha pen pini lam tongsekot pen kachiki chethan pen adak atum along nangkachetong long apot alangtum aphan choro parpiklo. Lapen pini labangso asai keklem along nelitum aphan jakong horang nangkepidun akorte ingjir atum aphan sitame nelitum Nilip Head Branch ahin pen alangtum aphan choro. Kardom, neli men Rupsing Singnar, nelitum ladak pini Nilip aro mate Nilip along sai kachotiki asong mate abitung pen nelitum ladak Rongkhelan picnic spot along nelitum penang ajir ding pen riso atum kejui kelang adim along nelitum chinidunlo lapen arjudunlonglo, mane kelang adim ingramsu lapen hadak pangthir abang ave, atheke kejui kelang atum dopik sitame hadak pangthir atum kelang dam aphan thangnat akerap ave. Lasi pini nelitum sai kachotiki asong mate ladak Nilip aro abitung pen nelitum matha ponsi nelitum tongsekot pen chingrum ponsi labangso adim along vanglo. Lasi labangso adim along kejui kelang atum aling sitame kevang pen kepangthir tekang-etji aphansi chiningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Sorkar mate KAAC aphan cholanglok chot pen ke methang kereng avarsai chelongpon un-e pu mathaponsi ke-ongdung kethurmi ove kimi atum ahin pen methang akeng pen kacharjapon thekji aphan pura ason ason asai kachoklem ahin penang an ove kimi atum chejaponbomsi thekponlonglo. Lasonsi West Karbi Anglong District Tapat arong along kedo Gregory Teron lapen Martha Hansepi asopo Alexius Teron alangli inut kacharli ahin kethekser abangphu. Sitame sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan cholangdunlok pen ke thangnat ta kerengdun avarsai avelo pu matha parsikponsi Diphu Lumding atovarpi Irrigation Colony adung along isi Meat and Taste Restaurant akulat akimi ingpuponlo. Alangli bangso restaurant along kitun kedang ahin kapamesenji lapen kechopon abangphu bangphi atum anta aning kapangsamponji aphan pura YouTube along pen langponsi kitun kedang nangji abidi charliponlo. Lumding Road, First Irrigation Colony opposite. Lapen neli hem binong lake West Karbi Anglong, Tapat Warong along, Meghalaya border ahoi along. Neli ne non Diphu si dobom, seta Diphu kedo thang akam ave komat neli matha mathalo. Laso kecho kejun akulat so chongpute chokjer bom pu neli mathadam amatsi, bor-i bor-a pen chongpu chongpu longpinlo, la neli kachongpu lake kedamtang Paipai achiklo, niphai 23 arnisi neli chongpu pon longlo. Lapen amen ta lahelo, Meet and Taste Corner pu. Lasi kordeng ijir do-an atum, dak Diphu area kedo atum an choningri alam abangke lahelo. Nanglitum jongsi vang pen Diphu along nangkejoi purichit sitame, nanghumri tame. Lapen adukan a-location lake Lumding Road, near First Irrigation Colony, highway along tovar akung along amatsi laso dukan do. Lapen nanglitum longpon ikji ladak, chilli chicken doji, Drums of Heaven, hot wings, ajat ajat la chicken items longponji, chow, fried rice tangho, lahai longponji, lapen phang-ok ta longponji. Alangli lapuson asai keklem pensi alangli methang hem kedo aboha anam, kacharli anam amokha chipiponbomlo. Lasi lapuson kabor-ipon abangphu along kacherapdunji aphan Meet and Taste along kechodam pen kacherapdun abang kenangsot binong. Lapen komane atum ahem kapathondamkokji avarsai sitame longponji. Lapen jongsi paledamde aphrang pen kapathik mek-etji aphan pulote la aber screen along kapaklangpon a-number 9401087063 kalite 6000280743 along humridam sita chokji pusi pachinipon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. Dome thakme, kardom.